Коьртахь йовлакхаш лелош дуккха а зударий ган аьтто бу Гаванерчу ширачу исбаьхьчу урамашкахь. Бакъду, бац уьш кхечу махкара баьхкина туристаш. Кубан бусалба зударий бу уьш. Де дийне кхуьуш ду церан терахь. Царлахь дукхахболу зударий кесталгӀа бусалба дине бирзинарш бу. Цара дуьйцу бусалба дин тӀеэца шаьш хьесап даран бахьанех. Шайн синкхетам цӀехьан самабелира боху цхьаболчу зударша. Вукхара дин довза лаам бара шайн боху. Бусалбачу стагехь марехь хиларна тӀедирзина шаьш аьлла дӀахьедо зударийн цхьана декъо. Ӏаламат чӀогӀа хала дара шена бусалба дине ерза бохуш дуьйцу, масала, Фернандес Эалинас. Сайн духарш лело кеп хуьйцуш, жимма сайна тӀехь къахьега дийзира сан. Ӏаламат чӀогӀа хала дара суна оцу тӀехь. Сайн къамел дарна тӀехь хийцамаш бан бийзира сан. Шуна хууш ма-хиллара, Кубан бахархоша хабарш мохь бетташ дуьйцу, куьйгаш шуьйра дӀаса лестош. Делахь дерриг а нисдан аьтто хилира сан Делан пурбанца. Пачхьалкхехь цхьа а бен дац маьждиг. Хьалал юург каро дац хӀумма атта. Амма хӀетте а цу кепара халонаш шайна Ӏитталушехь, шаьш юьхьарлаьцначу некъа тӀера ца бовлу и зударий. 27 шо долу журналист ю 7 шо хьалха бусалба дине йирзина Камехо Марьям. 2015-чу шарахь Гаванехь схьадиллинчу маьждигехь меттигерчу бахархошна Ӏарбойн мотт, Къуръан хьоьхуш, бусалбачийн юкъараллехь жигара къахьоьгуш ю Марьям. Ас коьрта йовлакх тилларх со Кубан яхархо юьсуш ма юй. Сох Ӏарбойн зуда ма ца йо оцу йовлакхо, хӀунда аьлча со йоцу дела. Со Кубехь йина латинхо ю. Суна ца лаьа сайн кубахойн идентификаллех яла, ца лаьа сайн сибатах йоха а. Тхан идентификалла Ӏарбойх къаьсташ ма ю. Кубан бусалба зуда ша хиларна дуккха а халонех Ӏиттаелира ша боху 35 шо долчу Аргудин Изаурас. Дукха хьолахь коммунистийн гӀайре тӀехь чолхаллаш лайра ша боху цо. Хьо тӀалиб ю олура соьга, хьераяьлларг олура сох, иштта мозгӀар зуда олура. ТӀаккха кхета-кх хьо, оцу нахана динашна юкъара башхаллаш ца евзий. Де дийне бусалбачийн терахь десташ доллушехь, Куберчу исламан лиган зерашца гӀайре тӀехь вехарг ву 6000 бусалба, шайлахь 1200 зуда йолуш.